kesenian yang disambung oleh gerakan bela diri pencak silat. Bantengan sudah ada sejak tahun 1800-an. Seiring berkembangnya zaman, bantengan kini mulai diminati saat adegan kesurupan. Rogo Wilis merupakan sebuah kelompok seni bantengan yang ada di Kota Batu dan menjadi pelopor tradisi bantengan Nusantara. Nama saya, nama lengkap Gadot Wahyudi. Saya kelahiran asli Batu. Untuk saya di sini sebagai yang di grup sebagai wakil dari ketua grup saya sendiri, yaitu pencak silat dan bantengan Rogo Wilis. Dan juga kebetulan yang ada di Kota Batu ada juga bantengan Nuswantoro yang membawai juga se-Malang Raya, bahkan se-Jawa Timur. Bantengan Nuswantoro, kebetulan saya juga sebagai wakil. Kesenian bantengan itu memang awalnya dari gerakan pencak silat. Jadi tidak ada bantengan kalau tidak ada pencak silat. Jadi awalnya dari nenek moyang kita dahulu, ya, yang pertama mengadakan, menciptakan gerakan bantengan ini awalnya memang dari pencak silat. Maka dari bantengan ini tidak bisa ditinggalkan tentang pencak silat. Ada pencak silat harus ada bantengan. Di tengah pandemi ini kita juga sebagai penggiat seni budaya atau yang sebagai melestarikan kesenian budaya nenek moyang kita, kita juga patuh tentang peraturan pemerintah. Kita juga patuh kepada Satgas COVID-19. Kalau memang dilarang kita main untuk kesenian ini, ya kita patuh. Tapi di akhir-akhir ini, di bulan September, sebagian dari pemerintah sudah memberikan izin kepada kita, seperti kita yang sudah saya katakan tadi, bahwa kita tadi sudah main di pedelan di Desa Dau, Kabupaten Malang juga kita sudah main, juga di Bumi Haji juga kita sudah main. Nah, otomatis dengan ini kita tidak bisa main tanpa ada izin. Maka dari itu kemarin kita sudah izin dan pemerintah sudah memberikan izinnya juga untuk kesenian ini. Dengan tanda kutip, kita harus tetap mematuhi protokol kesehatan, ya, protokol kesehatan, dan wajib memakai masker dan sebagainya. Zaman boleh saja maju, tetapi peran kita sebagai masyarakat Indonesia harus terus melestarikan budaya kesenian bantengan untuk terus bergenerasi. Salam lestari budaya.